Salut tout le monde. Mon best-of 2025 sera très court, mais surtout majoritairement composé d'un roulage de 2023. Parce que c'est malheureusement pour l'instant, je croise les doigts, la dernière année pleine que j'ai vécue de mes roulages mensuels. Et en plus, une année marquante au niveau nombre, puisque ce fut la 10e. 2024 et 2025 auront été des années horribles et maudites à ce niveau, en espérant que tout reprenne bien en 2026. Dans la première partie, je vais donc partager des morceaux de mon dernier roulage de l'année 2023 sur le circuit du Var. Ça avait été une super journée, mais la dernière vraiment vécue à fond, donc. Et quand même, dans la seconde, des images de mon seul roulage de l'année 2025 en janvier, qui avait été aussi une très bonne journée plaisir. Puisque le rodage du moteur refait terminé, j'avais pu me lâcher pour la première fois, et la dernière avant la nouvelle casse, à nouveau, et prendre un maximum de plaisir au volant. Voilà, je vous souhaite à toutes et à tous une très bonne année 2026 qui débute. Bien sûr, avant tout la santé pour vous les vôtres, et si le reste suit, tant mieux. Pour moi, c'est une année très importante, parce qu'avec un changement de vie, et où j'espère retrouver les plaisirs de mes Trackdays mensuels depuis 12 ans. Pour tout dire, le nouveau moteur refait par un ami professionnel est très bon, mais il a encore un problème, j'espère petit, qui doit être testé en début d'année pour voir d'où il peut venir, avant que je reprenne réellement et définitivement les roulages mensuels. A bientôt donc, j'espère, pour la suite des aventures de ma Clio et moi. While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Don't stop that thrill. My bones crave your skin. Temptation within. Mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.